Паддзахадон Думӕйы фӕнд кӕнынц фыццӕгӕм сентябры капитал снысан кӕнын. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста ахуырад ӕмӕ наукӕйы комитеты разамонӕджы хӕдивӕг Борис Чернышов. Фыццӕгӕм сентябры капиталы сӕйраг нысан – скъоладзауты ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кӕнын. Депутат йӕ курдиат арвыста вице-премьер Татьяна Голиковамӕ. Борис Чернышовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕ бинонтӕн сӕ бон сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын нӕу. Ацы хъуыддаджы къуылымпыдзинӕдтӕ фылдӕр ӕййафынц регионты. Ацы мадзалы руаджы та ныййарджытӕн дих кӕндзысты уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Йӕ бӕрц бӕлвыргонд нӕу.